Supervivencia con José. Cuando estamos atrapados en la naturaleza, un factor muy importante es el fuego. Así que hoy nuestro amigo José nos enseñará cómo hacer una fogata. ¿Verdad que sí, José? Simón, primero juntamos cosas que se puedan quemar fácilmente, como hojas secas, ramas pequeñas, una orden de alejamiento y después Conseguimos 2 palos y los empezamos a frotar. y en cuestión de segundos, Aventamos los palos a chingar a su y madre. sacamos el encendedor que teníamos en nuestra mochila. Bastante fácil como pueden ver. Oiga, señor, pero si no tenemos un encendedor, ¿qué procede? Muy fácil, niño. Sacas una caja de cerillos y ¿Y si tampoco tenemos cerillos? Hmm. No mames, José, ¿estás loco? Bájame de aquí que me va a caer un rayo. Y así, niños, es como se consigue el fuego. ¡Sí!